Hola, en esta ocasión vamos a hablar de la clasificación de los alimentos destinados al consumo de animales, es decir, la nutrición animal. Para seguir hablando de alimentos, vamos a clasificarlos. Los alimentos se clasifican que se le proporciona a los animales, se los clasifica dependiendo del porcentaje de fibra que tengan y la materia seca. Como se puede observar en el gráfico superior, los alimentos se clasifican dependiendo de la fibra, ¿no es cierto? Los que tengan mayor al 18% de fibra, ahí como está en el gráfico, son los voluminosos, que son las pasturas. Y los que tengan, dependiendo, o sea, menor a 18% y dependiendo de la materia seca que tengan, van a ser los, ¿no es cierto?, los que tienen el 35% de menor a 18% de fibra, pero mayor al 35% de materia seca, son los concentrados, que están ahí, ¿no es cierto? Se pueden ver ahí. Como los concentrados son los granos. Y menor al 35% de materia seca y menor al 18% de fibra, son los suculentos, como lo que se puede observar en el gráfico, que son la papa y la remolacha. Las dos formas de conservar estos alimentos por medio de henos y de silos. Los henos se usan para las pasturas, para los pastos, que por medio del proceso de enolaje lo que se hace es disminuir el porcentaje de materias de humedad. Ese porcentaje de humedad se llega a un 15% con el fin de disminuir la actividad microbiana. Acá arriba puede observarse que las dos formas de almacenaje, que es por medio de fardo y rollos. Y los hilos que se utilizan, los otros son los hilos que se utilizan para los granos, por medio de bolsas plásticas, como puede observarse acá arriba. Lo que se hace es colocar el grano dentro de esa bolsa y disminuir el pH, disminuyendo el pH y en condiciones de ausencia de oxígeno. También con el mismo fin de disminuir la actividad microbiana y que el alimento perdure el mayor tiempo posible. Bueno, espero que hayan aprendido lo que es un poco la nutrición animal. Les mando un saludo y hasta la próxima.